السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني وأحبابي الكرام، يقول الله تبارك وتعالى: ولكل أمة أجل، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Ó báiyain, Allah tabaraka wa taala ye añáráre banaiyé, duniyar mazé zedún mohluk asé beggúnoré Allaye banaiyé, beggúnolla moutor wokto thík gorí raikké. Allar elómor mazé asé, hotúnor mazé honnúa moribó, honíkka hoi no fari. Moribar wokto aiyé dé óile, moribar woktor age yó no moriyum, moribar wokto ziyán Allaye thík goijjé, híyar baade yó no moriyum, zetúnor mazé thík goijjé, zetúnor mazé mori zaiyum boi, zetúnor mazé mora foribó, beggúnottú moutor fiyala ibá há foribó, foribó. Tóile moutor fiyala ettó mazé há foribó. Añára ekkána kéyal gorí sai, honnúa honnúa moijjé, hodún manúic moijjé. Ó báiyain, ekká fissá nozor di saiyé na. Añárattú, añára fúañijja añijja, yá añárattú na dhoóñr manúic, yá murubbi ókkol, yá añárar bafdada zeñça ókkol, añárar maa baf bái boináin ókkol, hodún mori giyé goi, ekkána fissá kéyal goró. Aññí aijjó táki giyé, Allaye añáre aijjó raikké. Eé? Hodún manúic dine raite añár muúntu mori zargói, hodún manúic dine raite añár muúntu zargói. Hoicca manúic ó morer, juwan manúic ó morer, hoicca, juwan, bura, beggún duniyattún furai zargói, maiyafuain ó, morotfuain ó, biyaraim maiya ó, gom ó, beggún zargói añár muúntu muúntu. Hodún manúic zargói, Allaye añáre basai raikké, alhamdulillah. Tóile endilla añáttu no mora foribó. Ó báiyain ókkol, hoto házar manúic ókkol soóna noiya noiya gór baindé, bilding baindé, dhoóñr dhoóñr kuthá baindé, aijjó bildingor mazé, kuthár mazé golibar agottún Allah tabaraka wa taala loi giyé goi. Hodún maincé noiya noiya garí kinné, ó báiyain, aijjó garír mazé no uçé, duniyattún Allaye loi giyé goi. Hodún maincé biya cádi goijjé, bouwe zamai no deké, zamaiye bou no deké, duniyattún loi giyé goi. Hodún hoicca hoicca maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol biya cádilla toiyari goijjé, foicá hori joma goijjé, hín beggún eddúr rakí duniyattún giyé goi. Ó bái, añáttu zagói foribó, tuáñttu zagói foribó. Lekin zagói foribó de yián to hámaha. Eçé koboror mazé gelé, akérotor mazé gelé, ekzone arekzonoré musaada gorí no faribó, modot gorí no faribó. Aññí azabot tákile guzorleyó honíkka súrai no faribó, honíkka hoóiyo no faribó. E wokto ibálla bóli, thaim ibálla bóli aññí ki toiyari goijjí, aññí ki rakí zai duniyair mazé, oinno oinno maincé ki rakí giyé, ekkána gorí kéyal gorí soóna. Ó báiyain, boro boro alem ulama ókkol, boro boro manúic ókkol, ítara hodún faida gorí duniyair mazé giyé. Masalan, añárar Cék Muhammad Ayyub rahmatullahi alaihi, wa askanahu fil firdausil aala minal jannah. Duniyair mazé Kuran Córif foijjé, Kuran Córif ore hoto cúndor gorí foijjé, hodún córif ókkol duniyair mazé awaz ókkol, sóut ókkol rakí giyé. Aziya házar házar lak lak maincé ibár Kuranottú faida gorér, ibár koboror mazé ajor foóñser, sóab foóñser, dine raite ibá kúcir mazé. Allaye ibár koborore rawdatun min riyadil jannah banai douk. Endilla boro boro alem ókkol, Cék bin Baz, Cék bin Uthaymin, wa gairuhum minal ulama, hodún elóm ókkol duniyair mazé eriyaré giyé goi. Hodún maincé dhoóñr dhoóñr mosjid ókkol bañdiyaré giyé goi, etimhána bañdí giyé goi, madrasa bañdí giyé goi. Allaye ítarare mal doulot diyé, mal doulot diniyaré Allah razi óde ham gorí giyé goi. Ítarar hañsé sóab foóñser, tará jannator mazé kúci gorér. Ó bái, Allah tabaraka wa taala ye añáráre, onora beggúnoré toufik douk. Ar hodún maincé guná gorí giyaré giyé goi, guná ham ókkol eriyaré giyé goi. Ítara koboror mazé, azabor mazé guzorér. Ítara gunár ham ókkol, gunár ham ókkol banaiyaré duniyair mazé giyé goi to, eé? Bála ham goijjé ítara sóab far, bura ham goijjé ítara gunár mazé bacér, ítara azabor mazé bacér, ítarar kobor hufratun min, eé? Hufarin nar boni giyé goi, jahannamor uggwá gará boni giyé goi. Tóile ehón añáttun baha foredde, Allaye to añáre aijjó ziyata raikké. Aññí to ehóno ziyata así, alhamdulillah. Aññí zodi bála ham goijjí de óile arekka beci goró, bura ham goijjí de óile bura ham tíya gorai félo, bura ham yíanoré tíya goraiyaré, héndilla hámica jari táki de hén honó bura ham goijjó né yíano só táke de óile buzai félo. Ehón duniyait táki de buzai félo, héndilla hóraf hóraf ham ókkol tuaicó, ki ki goijjó, ki ki rakí zor goi, bála ham goijjó de óile aró beci goró. Ó báiyain, ehón duniyair mazé beggúnor átor mazé mobail asé, beggúne intarnet loiyaré kelor. Hoto dilla intarnetor mazé program ókkol asé, hoto dilla konuwat ókkol asé, YouTube asé, TikTok asé, Facebook asé, WhatsApp asé, Snap asé, inor mazé hodún manúic ókkole bála bála ham ókkol gorér, waz nosiyot gorér, Kuran hádis ókkol fori fori manúic ókkolore cíkar, elóm ókkol nocor gorér. Ítaralla bóli tái zaiboi kiyólla intarnet, alhamdulillah, onora dekór, fottí zonor átor mazé asé. Ekkán ciz gura mikká eri gile goi házar házar maincór muúntu foóñsor goi. Eé? Ekkán zodi sóabor ham goijjé de óile lak lak maincór uore foóñsor goi. Hodún sóab tuáñlla joma ói zar goi. Yián to tuáñlla bóli tái zaiboi goi. Allah ekkán boro usila diyé. Ar hodún manúic ókkole E Facebook iínoré, TikTok iínoré, YouTube ore, Snap ore, WhatsApp ore, hóraf cizolla estemal gorér, hóraf hotá, gail guluc, zedún asé, iín ene bútore golai golai der, iín to jari tái zar goi, iín to lak lak maincór muúntu zar goi, tuñí háilla binná mori zar goi, koboror mazé tuáñlla ki zaibo, tuñí ekkána kéyal goró. Koboror mazé ki zaibo, ekkána kéyal goró sai bái. Hodún maincór gibot gorór, hodún maincóre gail dor, hóraf hóraf hotá ókkol lekór, ar de asé hóraf hóraf de konó wát ókkol zetará din asé, iín mazé tuñí share gorór. Hóraf ciz ókkol, Allah naraz de hén ciz ókkol, manúicolla nuksan de hén ciz ókkol, tuáñlla guná de hén ciz ókkol tuñí héçe rakí aró zor goi. Honíkka honó buzái faribó né? Honíkka honó hoói fare né? Héçe to tuñí aró giya ókkol kalimatu sir diyaré zor goi. Héçe maincé kúli no fare dilla nombor diyaré zor goi, honíkka bono gorí no faribó. La hawla wala quwwata illa billah. Hétolla ya ikhwani wa ahbabi al kiram, añí onoráre nosíha gorír, añár nofsóre nosíha gorír. Endilla hóraf kam zodi onorá eri zor goi dile, duniyair mazé táki ekkána buzái felaibálla kucíc goró. Yián hótom goríbálla kucíc goró. Yiánor azab tuñí mori baade tuáñr hañsé no foóñsibálla tuñí kucíc goró. Bála ham goijjó dile aró bicí bicí goró. Kuran Córif fori fori aró nocor goró. Dua ókkol nocor goró. Waz nosíyot ókkol bicí bicí nocor goró. Manúic ókkolla, insán zatilla faida de hén ham ókkol goró. Allah tabaraka wa taala beggúnore goríbálla toufik douk. Ó báiyain, e hotá kiyólla hoóidde? Añár uggwá de asé foriso manúic. E manúic ibá hokkán din agottún, manúic ibár hodún arzu tamanna añáráre boyan goilló. Yar baade kissú foicá hori asé, dhoóñr dhoóñr asás diyaré, gowai dhoóñr dhoóñr diyaré, piliyar dhoóñr dhoóñr diyaré, gór ekkán bañdá cúru goijjé, boóut foicá diyaré. Besara gór ekkán bañdér, aijjó ek tala bañdí de, ek tala bañdíyaré baade ar ek tala cúru goréddiya. Etún ummá Allar torfóttu order aigiyé goi, molokul mout aiyóre manúic ibáre loi giyé goi, gañri góror dorozar mazé aigiyé goi, gór zeddúr banaiyé eddúr aigiyé goi. Arzu tamanna ziín goijjíl iín kessú fura gorí no fare, iín beggún eddúror mazé eri duniyaittún giyé goi, añáttún zagói foribó. E zagói foribó de din ibálla toiyari goró, ze zagar mazé za foribó, hé zagar mazé cánti gorí tákibálla buliyaré yián toiyari goró. Allattún hámica añára magiyúm, Allaye añára onorá beggúnoré Allar hefazotor mazé rakíballa buliyaré, Allaye bála ham goríballa toufik diballa buliyaré, Allaye añáre ze háyattún diyé háyat iínoré Allah razi óde Allar hefazotor mazé hóros goríballa Allaye añára onoráre toufik diballa beggúne dua goró. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. والله أعلم بالصواب.